Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no ces wb tuaj xyuas nplej, nplej zoo li no, nplej txhawv txhij tag, nplej ces twb too os, nplej ces pib too os. Phaub, koj ua dab tsi ne? Nug noj nplej tuaj dai khaub hlab rau. Noog mas coob kawg, noog mas piv mas yaj zom zaws xwb. Nplej ces zoo li no tag lauj. Nplej txhawv txhij tag. Tuaj dai khaub hlab li no rau thiaj li yog koj tsis dai ces piv ces ya npoj ntws xwb, npoj ntws tsawg rau ces hnub puav ces muab kua mis ntxais tag. Koj tsis dai li no ces tsis laib mov noj li os. Noog mas ya coob tiag tiag li, dub vog rau ub rau no xwb. Dai khaub hlab rau thiaj li laib noj, yog tsis dai ces tsis laib noj li nawb. Tsis ntev xwb nplej twb siav siav os. Tsis ntev xwb twb yuav rov qab hlais nplej os cov me phooj ywg sawv daws. Twb yuav rov qab noj ib lub peb caug dua. Hnub ib lub hlis tom ntej ces peb laib hlais, peb cov no twb too tag, too tag lawm ces pais hnub puav no tuaj ces daj zus daj zus daj zus ces hlais xwb. Nplej ces hnab nplej txhij vog li no. Tuaj dai cov khaub hlab no zov cov noog cov piv no kom nws cua hlob nws nplawm nplawm rau ces kom cov noog ntshai noog xob los. Tag nrho cov no puag pem, tag nrho cov no ces yog wb cov, cov no ces nws, wb cog cov cauj zog lawm cov, wb cov twb pib too. Lawv cov tsis tab tom pais qhov twg qhov twg.